Mé sa, eh, mèt pa sa dan télé, hein. Sé pa grav, sa. Non, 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 atann, non, mé pa ri la, té. Non, lé pa moin la di an plis, hein. Bon, mé sé pa ou la di. Lé pa moin la di sa, hein. Dézolé, sé ou la di. Ouais, non, mé sé li la di. Non, li la rakont amoin listoir. Non, mé pardon, mon Dié. Moin, si mi sa mor domin, mi koné plin moun i viendra pa mon lantèrman. Kisa ? Lé plin moun i viendra pa mon lantèrman parske néna dé zanpèshman. Koman ou koné ? Ben oui, parske, mé la, le problèm, sé ke moin la, nou pou fé in festin pou in anivèrsèr in kamarad. É nou tout nou poz la mizik. Pardon, mon Dié, atansion, ma ni lantèrman tout kamarad, moin. Bien, moin. Sof la sièn. Mé, alor, sof la sièn, ben, zistoman, mi ariv, mi trap mon sakso, mi sava, mi sava, mon kamarad lé mor, mi sa lantèrman. Lé 2 èr édmi, nou la fine bien manzé, i fo mi sa lantèrman. Néna in kamarad i kol amoin par si pou li di, la ou sa lantèrman, zoué ankor dernié morso, mi di, mi gingn pa, mi sava, 3 èr pou 4 èr, i fo mi sava. Mi sa lantèrman mon kamarad, lé normal, mon kamarad lé mor. La di, ousa son lantèrman, ousa son lantèrman ? Mi koné ali, té in bon marmay, li lé mor. Mé ousa son lantèrman la ? Li vien pa mon lantèrman, li. Li la bèz amoin, la fé koman ? Sé pou sa mi rèspèk avèk lantèrman. Li la di, ouais. Ah, pou li, ousa son lantèrman ? Mi sa pa son lantèrman, li vien pa mon lantèrman pou li. Eh, dézolé, néna inn la di ali konmsa ke li lété an rotar pou lantèrman, la di konmsa, di lo boug konmsa, li lé an rotar, atann ali. Bah, sé sa, atann ali, atann, mèt pou domin, mèt pou domin. La di, antèr pa zordi, mèt pou domin, mèt pou domin. Domin 5 èr, li lé la. Li lé pli disponib domin, hein. Antèr pa lo boug zordi, atann domin. Atann domin, li ariv. Domin, mon aranz. Non, mé i fo pa plézant la, si té, nou plézant. Non, mé an plis, la vi, néna in boug. Lé mor, é lo zour a son lantèrman, tout domoun i mèt in moné dan sèrkèy. Shakinn i mèt in moné, mèt in moné, mèt in moné. Mé la, lo fis éné la, li lavé plis larzan an plis. Sé li na plis. Li la fé in shèk 1500 éro. La mèt dan sèrkèy, la di, va tous laò. É Jean-Paul, sa la, kan ou té dan loto, té vien la, la, hein, zot dé Dieudonné, té rakont zistoir la, hein. Néna bonpé zistoir té rakonté, ta. Ouais. Hein, sé koi ti zistoir la ? Nou té dan lanboutéyaz. Hein. Pou sa, mi di konmsa, alon kozé ankor de la mizik, ankor tout. Ouais. Kosa té rakonté, ta ? Ben, in zistoir kari pou in ti déjeuner partaz. Di, mé la, sé in ti déjeuner partaz. Tout domoun i amenn in kari. Jean-Paul rakont azot sa. Oui, mi donn in bonzour a marmay la. Li vé nonm son non si Kanal Austral. Donk, ma pran ali kom aktèr prinsipal. Voilà. Li rim, hein. Li apèl Fleury Silvio. Bonzour Fleury Silvio. Fleury Silvio, li di konmsa, tout domoun, alon fé in piknik partaz Grand Anse. Shakinn i amenn son manzé. É nou ariv laba, nou atann ali. Midi, midi in kar, midi édmi, 1 èr moin lo kar, 1 èr li ariv. Tout la komans avoir fin, dan lèr midi, i manz. Nou sa pa manzé, konm di, é la, i fé pa, i manz konm blan, la, i manz, kan ariv midi, pli tar, i manz. 1 èr moin lo kar, li ariv avèk son tant. Li asiz afèr, nou tout té sézi, fine ariv atèr, Grand Anse, tout. Moin amenn in ti zak boukané. Jean-Claude la amenn in boukané brinzèl. Jean-Claude Coindin, hein ? Jean-Claude Coindin. Oui. Jean-Claude Coindin amenn boukané brinzèl. Mi lavé in ta la viann koshon parske i manz pa la semèn, i manz sa. É koman ? É kouzin Silvio la amenn in kari vivano. Alor, tout zafèr lé bon, nou la fini asiz, fini pran lapéro, tout zafèr. É la, li ariv, li ariv son tant. Ke li la mèt, li mèt, nou gard ke li la amené. Sé, an plis, ali, Jean-Claude, hein, ali la organizé. La organizé, li ariv an rotar, ouais, é li ariv avèk son kari. Li rouv son tant, nou di, ben, kosa li la amené la, oubien, anfin, di ke amené, hein. Ti zak boukané, boukané brinzèl, la tronpé, la pa konsèrté, hein, la di amoin, ou fé sa, ou fé sa. Non, tout shakinn, masalé kabri, shakinn lavé, tout lé manzé ariv. Li rouv son tant. Kan li rouv son tant, nou tout nou gard dan marmit. Néna in ti marmit, sèrvièt otour, tout zafèr. Li la bèz in kari sou pip. Ben, sé ke kari sou pip la ? Kont, ben la, sé koi kari sou pip ? Rougay dé zèf. Rougay dé zèf. Dé zèf. Dé zèf sou pip. Ah, i apèl sa konmsa. Hein ? Domoun dan le sud ? Ah, bin, kari sou pip, bin oui. Sa va, Saint-Pierre-Tampon, ant Saint-Pierre-Tampon, ligne 400, la. Ah, sa. Silvio, Silvio Fleury, Silvio Ferry. Ok, mé, ouais, bin, sa, nou, in kari sou pip. Kan ou kondui, kan ou vien isi, Bassin Labou, la, ah, té, dan lanbians, dan loto, ah, dan lanbians, nou rakont sé zistoir. Sé koi sé ti zistoir ou kan té manz lé kari bishik la, sé koi sa ? Ah oui, kari bishik, ah oui, té, Jean-Paul, té, madam la, té, ah, madam Fleury mèm, ah, madam Fleury mèm, le mèm nom. Sa fami na 13 zanfan. 13 zanfan. Silvio Fleury. Non, na 11, li. Na 11 zanfan, é kan li pas a tab, pas a 13. Na 11 zanfan, avèk le papa, le momon, i fé 13. Oui, i fé 13, mé sinpleman, toultan, fo pa i port malèr. Kan i manz, néna touzour inn i kit la tab. Banna la pèr malèr. Le momon i ariv, li la pèr, par sipèrstision, la di, par sipèrstision, i fé, le momon la sort valid di repa. Ouais. Le momon parti bazar Sin-Pièr, marshé kouvèr, li ashté in liv bishik. Bishik lé shèr, madam. Bishik lé shèr, mésyé. Donk, 90 éro kilo, défoi. Li la pran in liv bishik, li la di, li la fé in liv bishik, la fin di moi, fé in liv bishik pou son fami. É la, dan le liv bishik la, li pran son tan, zoignon la, parske plis lé shèr, plis ou pran le tan pou azout zinzanm, plis ou pran le tan, le tin mèm ou dir prièr prèsk dési avan, chut, avan larg dan luil. Donk, li pran son tan, fé kari bishik. É la, son mari, la, pou fé tiasé laba lot koté, la, li koz son mari, mari i antann pa li. Li fé son kari, li. Ariv, pas a tab. Madam, madam, mésyé, in liv bishik, 500 gram, 11 zanfan a tab, papa plis momon la manzé, la pa fini kari bishik la. Té, mé Jean-Paul, poukoué ? Kont banna poukoué ? Akoz ? Ah oui. Piman ! Akoz piman ? Mé akoz piman ? Li la di, le fanm pa vni pou fé kui manzé la. Li ariv, li di èk son mari, Norbert, di amoin, i mèt piman, i mèt pa la. Di anou, nou manz piman, nou, mon zanfan, moin, sa, mon zanfan, moin, mi manz piman, mon zanfan. Fi, garson, tout i manz piman. Sis fi, sèt garson. Tout i manz piman dan la kaz. Mèt piman, li mèt in lous. Mé konm i di, mé li la sèrv ali avan. Mé konm lé, fo pa èt 13 a tab. Èl la sèrv ali avan. Donk, le momon la manzé, la bien manzé, la manz plin. Èl la manz san piman, li. Èl la manz san piman. Sé le mari ki son ti asé la, la anvoy ali baladé. Voilà. Fo pa baladé, baladé. Anvoy pa madam baladé, baladé, baladé. Mo baladé. Li anvoy son madam baladé, baladé, la anvoy piman.